Гьанже гьединго цо мажусияс вихьулев вуго жиндирго вас Рамазан моцӀалда жанив базаралда кваналев. Гьанже гьагъа мажусияс гьагъа вас кьабулев вуго. Гъосги абулев вуго, дуца щайила бусурбабазул хӀурмат цӀунун вари Рамазан моцӀалда жанив, кӀал ккуралги бусурбабацин мун щай кваналев базаралда абунха. Гьанже гьадав мажусияв холев вуго, гьадавго вихьулев вуго макьилъ гӀалимчиясда, алжаналда лъикӀаб бакӀалд вихьулев вуго, цинги гьикъулев вуго гьадав гӀалимчияс гьадав мажусиясда, цӀадул лагъ гьабулев чиха мажусияв. Мун вукӀинчӀесила мажусияв, ай цӀадул лагъ гьабулев чилъун, гъос абулев вуго вукӀанил абун. Кинниги жинда рагӀанила жив холеб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан малаикзабаз абулеб: «لا تتركوه», нужеца гьев тогейила мажусиялъун хвезе. Нужеца гьев кӀодо, «فأكرموه», нужеца гьев кӀодо гьаве, بالإسلام, исламалдалъун, шагьадат битӀизе тӀаме гьев, بحرمته لرمضان, гьес Рамазан моцӀалъул гьабураб хӀурматалъе гӀоло. Гьадав вас цинги кьабун вуго гьадас, цинги Рамазан моцӀалда жаниб гӀадамазда цебе, цинги бусурбабазда цебе кӀал ккураб мехалъ квананил абун. Гьадас гьадаб гьабураб хӀурматалъухъ, балагьеха, диналъул вацал, гьадав чи исламалдалъун кӀодоги гьавун вуго, алжаналдаги лъугьинавун вуго.